in the way you fight. So this is one of the biggest changes to the X Factor. Wow. それでもう一つは皆さん気になるところでいくと、攻撃力の調整、動きの調整っていう部分は、若干バランス、変えてます。And also based on feedback from fans, some people were concerned that sometimes X Factor was too powerful at times. So we made sure that we kind of balanced it amongst the characters in terms of the strength of it. So that's another big change there. So another question about the changes came up here. What changes are there to the online experience? So that's a pretty big question. So. 三島さんおっしゃったのはオンライン要素とかネットワークが強化されたんですけど、どういう具体的にどういうふうに調整されているでしょうか。そうですね、マッチングの、ラグを軽減できるようにしたりとか、あとはその再マッチングする時の時間を減らすようプログラムを修正したり調整したりとか、あとはマッチングするときに相手をこうちゃんと確認できるようなフローを作ったりとかっていう部分が一番多分大きいかなというふうに思います。Okay, well, one of the things we've done is we sped up the matching process, where I tried to remove a lot of the lag from the gameplay when you're playing online. Also, just making it easier, the menu flow and stuff for rematching. Replaying certain opponents. So overall, we tried to make it so the matchmaking in the game is a much more fluid process, much more intuitive and easier to use. Sounds awesome. So there's a lot of very specific character questions on here. I don't know if you want to talk about them. They're asking about very specific moves on some of the older characters. Like, does Viper have new moves? There's one here about Shuma. Anyway, Viper first if you want to talk about them. Let's see what we can say. ちょっとみんなは結構細かい質問を聞いてるんですけど、答えになれるかどうかわからないんですけど、少し聞いてもよろしいですか。答えられる範囲であれば。Yeah, he says he'll answer what he can. Okay. Someone was asking about Viper. She has any new moves? クリムズンバイパーの方ですけど、新技はあるでしょうか。クリムズンバイパーは新技あります。Oh yeah, she has a new move. Awesome. Here's something that someone else was asking. Is there a way to do anything with replays? Can you save replays? Anything like that? ちょっとリプレイについて登録録画再生する機能とかはあるんでしょうか。今回観戦モードは一応搭載してるんですけど、リプレイモードっていうのは、今のところ、制作の方は、していません。We do have a spectator mode in the game, but right now, at our current stage of development, there's no replay mode. Okay. So, there's a few people asking about the new HUD, and they're wondering if it's final. Okay. このユーザーインターフェースは楽しくなったんですけど、これは最終版になってるでしょうか。いえ、実はこれ最終版ではないです。コミコンバージョンっていう形であります。で、多分今の質問で言うとアシストというか出てないキャラクターの体力ゲージが見づらいっていう風な意見が多分皆さんであると思うので、実はこれもうちょっと改造もうちょっと見やすくするように色味とかは製品版は変わってます。Yeah, this is just the version we have here for Comic-Con, not the final version of the HUD. A lot of people say it's big. Yeah, he says he understands some people might think the assist characters too. It's hard to see their life gauge too when it's out there. So we're working on that right now. This is just for Comic-Con. This is not the final version. あともう一個あるのが初心者の方用でちょっとやったんですけど、X ファクターを使う前にみんな3人とも倒されちゃうっていう時が結構あったんで。ちゃんとX ファクターまだ使えるよっていう風なこともアピールしたかったんで X ファクターのゲージがちょっと大きくなったりはするんですけど。And we're adding something else, especially for novice players. A lot of them weren't aware of the fact that they could use their X factor during the game. And so we're going to add a little touch to the gauges so that you can see that you still have your X factor available if you want to use it.
someone else had asked if there's going to be any rewards for people who have the original Marvel vs. Capcom 3 if they buy the Ultimate Marvel. 前作を購入した方はアウティメットを購入するとなんか特典とかもらえるでしょうか。特典って、ゲーム中の部分でちょっといくつか前作をやったセーブデータがあれば、すぐに遊べるっていう風なモードは、あります。Yeah, there'll be something for those people. So if you bought the last game and you have the save data on your system or console, then when you get this game, there'll be some stuff unlocked in game that you'll be able to use right away. There you go. That sounds great. Yeah. Love it. I love when I get the little things myself. I know these guys. So, the one thing I have to bring up, because they're going to keep asking it and it's filling the chat, and I know you probably can't answer it. There's a lot of people curious about Mega Man. If there will be anything with Mega Man in Marvel. ちょっと答えられるかどうかわからないんですけど、よく一番ユーザーから来られてる質問はメガマンのことなんですけど、メガマンについて何か教えていただけないでしょうか。メガマンについてなんかキャラリストはバレてるからもう出てこないって分かってるけど、なんかどっかの形で出てこないでしょうか。そうですね、このゲームの次の展開があるかどうかは分からないんですけども、マーベル VS カプコン3が、非常にユーザーの皆さんに愛されてすごいたくさん売れたからこそこのゲームが作れたので、このアルティメットマブカップ3の結果いかんによっては次の展開っていうのが考えられるかもしれないですけど、今のところは申し訳ありませんがそのぐらいしか言えるところはないですね。So I can't really speak much to that right now, but I will say this. I mean, the original Marvel vs. Capcom 3 it sold pretty well. The fan reception was good. So that's why we were able to make Ultimate. I think if that process repeats itself, there might be chances for continuations or responding positively to fan requests down the line. But unfortunately, I can't say anything more concrete than that right now. Okay. Well, thank you. These guys will be glad that at least there was some answer. その程度でも答えていただいてありがとうございます。So, another question that popped up was that because Marvel vs. Capcom 3 was so popular in the tournament scene, has that sort of changed the way you've looked at balancing and tweaking Ultimate Marvel vs. Capcom 3? 前作のマーブルカップ3は結構大会で用いられてるので、そういう大会で使われてることを見て、今回の作品の調整の影響にあったんでしょうか。もちろん全部ではないんですけども、それはやっぱりユーザーの声っていう意味ではかなり具体的に捉えることができる要素というかものの一つでありますので、やっぱりいくつかは参考にしたところはあります。Oh yeah, I mean it did have an impact. I mean I can't say we were able to respond to every fan request out there. But, I mean, tournaments were just one of the ways in which we heard from the fans, got feedback from the fans, and that feedback went a long way into being able to rebalance and retool this game as it is now. So we tried to listen to the fans where possible. Well, speaking of that, we're going to have a tournament again today at 3, so... そういえば今日の3時から大会が開催されますので。そうですね、なかなかネットで見てる方はみんな来てねって言ってもなかなか大変だと思うんですけど、ただもうそういう配信とか見てても非常にみんなやっぱり前作をやったことがあるメンバーでそれにさらに新キャラクターが足してるんで、もう初めからかなりなんでしょうね、高度な戦いとかいっぱいあるんで、すごい見てて面白いんじゃないかなというふうに思います。Yeah, I think it'll be interesting for especially all the viewers at home watching this, because you're going to get a lot of people in that tournament who are probably seasoned players who are very used to this game. But it was exciting yesterday. But we got some new characters in there, so we got something new in the mix. Yeah. And so it'll be interesting to see what people are going to do with that. So here's a pretty technical question someone had asked. Is there a way to disable the start button when you're playing a match so you don't accidentally, mash it?
ちょっとテクニカル、細かい質問なんですけど、プレイ中にスタートバトンを無効にする機能はあるでしょうか。なんか激しい戦いの途中で間違ってスタートを押したりする人もいるので。製品版には入ってないですね、一応。ただね、イベント版の時に時々入れたりはするんですよ、そのネタってね。In the retail version of the game, there probably won't be anything like that. Okay. But for our tournaments and whatnot, we've been known to try and make adjustments like that, just for the sake of the tournaments. ただそれ意見として製品版にどうするかはじゃあちょっと考えてみます。But I mean, if everyone is clamoring for something like that, we can see if we can get something like that in for the retail version of the game. So another question that came up was about the DLC for the original Marvel vs. Capcom 3. Will those various DLCs work with Ultimate Marvel? And I think they're namely talking about Jill and Shima, but I know we had the various shadow modes and everything else. So 前作購入したダウンロードコンテンツはこの新作にも使い回されるでしょうか。もちろんジルとシマゴラスなんですけど、このシャドウモードとかはもう可能でしょうか。そうですね。前作のコンテンツでジルとシマゴラス、あとは6体のコスチューム、これに関しては購入した人に関してはそのまま使います。Okay, so for the people who bought the DLC for the last game, specifically Jill, Shmugarath, and costume packs, those will be able to be used, if you have the save data for them, will be able to be used in Ultimate. であと、ドリームバトルとかに関しては、今回に関してはそこの部分は、実は削除されているので、そこに関しては、受け継ぐ形ではないです。So Shadow Mode, however, that mode will not be available in the new version of the game. So that mode itself is just, and the content related to it is just limited to the original version of MVC3. sounds good. So there's a lot of questions about specific characters seeing new moves and something like that. So I'm going to try and sum it all up. Okay. Did every single character see new moves? Have they been changed? Every single character? 旧キャラのことなんですけど、全員が新しい技つけられたんでしょうか。全員ではないです。キャラクターによって、先ほど言ったように新技が増えたりはするんですけども、全員ではなく一部キャラクターに関しては、新技の調整とキャラ追加とかではなく、既存のあるキャラ動きでの、それを性能を良くしたアッパー版にしたりとかって、そういった形で対応しているものもあります。No, it's not for all the characters, unfortunately. It's for the characters that needed, that we thought needed some tweaking. So some of them got a certain portion of the old characters got new moves. Some of them had some of their moves refined. So it's really done for the balancing issues more than anything. So it's not done to every character. So one question here is, will the simple mode now have a way to access all the moves? Like before, you couldn't get everything. Is that improved at all now? シンプルモードなんですけど、前作ではシンプルモード使うと、必殺技すべては使えることは不可能だったんですけど、今回の作品ではシンプルモード使うと、必殺技すべて使えるようになるんでしょうか。そこは、前作のマブカップ3と一緒で、シンプルモードの場合に関してはやっぱり技の制限っていうのは、同じくかかってます。No, it's going to be similar to what we had in the original MVC3. When you play simple mode, you have a limited number of special attacks that will be available to you. Sounds good. So we have a few questions on stages, new stages and everything else, and then one in specific. Someone asked about Cadillac's Island, the new snowy setting. Is that replacing the old one? ちょっとステージについてなんですけど、メガマンロックマンダッシュのステージのカドラックアイランドがちょっと雪の、吹雪の場面になってるんですけど、以前のカドラックアイランドのステージはなくなったっていうことでしょうか。
いえ、前回のステージはそのままあります。Oh, no. We still have all the old stages in the game as well. So, how many? Well, I don't know if you can say how many new stages. Or they're going to be just plenty. じゃあ、具体的な数字言えるかどうかわからないんですけど、新ステージはいくつかになるんでしょうか。新ステージは全部で8個です。Actually, I can tell you there'll be 8 new stages. Okay. Very cool. Can you tell us what they might be or not yet? どんなようなステージは説明いただけるでしょうか。それともまだですか。いや、基本的にカトロックスのそのステージみたいに既存のステージをこうシチュエーションを変えたり、例えばカトロックステージが夜で花火が上がってたりするものを雪のステージにしたりとかっていうものと一緒で、例えば夜のステージを昼にしたりとか昼のステージを夜にしたりとか、そういった形でうまくステージ新しいステージを構成してます。No, there are going to be variations of the old stages that we had in the game. So like Cadillac's Island, where before it was the night scene with the fireworks, now it's during the day and has the snow. Yeah. There's a lot of day-night reversal going on there. Okay, but cool. That has impacted what's in the background of those stages as well. So there's going to be different things going on now as a result of that. So, someone asked earlier if the tournament scene and a lot of the tournament results were some factors in what changes were made to the balance of the game. 大会のなんていうおかげかせいでその大会の成果によってやっぱりこういう風に調整しないといけないということはあったんですか？そうです。例えば人がずるいことで優勝したとか、こういうしょうもないことで負けたとか、そういうことが、調整においてありましたか？そうですね、全部ではないんですけども、その大会を見ることによって気づくことっていうのはあったので、その中で、実際やるか調整をするかしないかっていうのはいろいろ増えていった形にはなると思います。I can't say that every tournament had an impact on this game's development. But of the tournaments we were able to see and the results of those tournaments, we did take them all into consideration, and a lot of them did have an impact in how we balance this version of the game. One specific question. I know we talked about the online and lobby changes a little bit, but they're asking if there's a way to potentially even do something like change the time limit so they can go in and adjust that. The timing? Time limit. Oh, okay. ちょっとオプションとロビーの調整があったっておっしゃったんですけど、でもタイムリミットとかそういう調整も行えるようになったでしょうか？タイムリミットの調整、一応前作からその時間のその選択っていうのはできたと思うんですけど、それ以外のところですかね。それは今回も普通にオプションとモードしてありますけど、時間が無限だったりとか99だったりとか、そこは全部あります。I think to an extent you were able to make adjustments to the time in the previous version of the game, but that will be available in the options. Like you will be able to set it to infinite time or whatever you want within certain restrictions. Here's a request more than a question. Someone wants a change log of all the changes to the various characters so they can catalog it and improve. ちょっと一人のファンからのリクエストなんですけど、変更とか全キャラの変更と調整のリストアップしてほしいなんですけど、それは可能でしょうか？前作と変わったところっていうのは、言えるところはちょっと言っていきたいなとは思ってますが、やっぱり全部言ってしまうとなかなか難しいところもありますんで、なんかちょっといろいろ考えます。Yeah, I'm not sure if we can get a full list available out to you, but we're going to try and we're cataloging the changes and keeping track of what we're doing, so hopefully we can get something out there to show what's different about this game from the previous version. One of the other things that's come up is the colors and costumes. So they're going to be more colors for the characters this time around, and what else was there? Okay, we'll ask the colors one first. There was another question about that I forgot. Okay. まずはコスチュームについてなんですけど、その色違いは
増えられてるでしょうか。はい、今回はコスチュームのカラーがまたちょっと全部、増えてます。かなり今回はそこも苦労した部分の一つではあります。Oh yeah, we've expanded the number of colors, costumes in the game, so we really put a lot of work into making it a really nice package for people. I know you can't answer it, but I might ask it anyway. Yeah. Is there a new boss for Ultimate Marvel? 答えられるかどうかわからないんですが、アルティメットには新しい最終ボスは出るんでしょうか。最終ボス、出ません。あくまでやっぱり先ほども言った通り、マブカップ4であればありなんですけど、3.5 という形も踏まえた上で、あとはやっぱりスケジュールの中で、できることできないことっていうのを取捨選択した上で、今回に関しては、ラスボスは、前作のギャラクタスと変わりません。ただギャラクタスに関してはちょっとした仕掛けというかコンテンツをちょっと考えてますので、そこは楽しみにしてもらえればと思います。No, there's no new end boss in this game. Like I said earlier, this is still Marvel vs. Capcom 3 part of the franchise, not Marvel vs. Capcom 4. So it's